Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin kembali menggelar pasar murah di Jalan Hasan Basri, Gang Tangga, Jalur 2, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 15 Maret 2022. Pasar murah yang digelar di halaman kantor Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin ini adalah kegiatan yang ke-18 kali dilaksanakan di Kota Seribu Sungai ini. Di pasar murah ini difokuskan untuk menjual minyak lamak nang wayahini ngalih dicari. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin kembali menggelar pasar murah di Jalan Hasan Basri, Gang Tangga, Jalur 2, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 15 Maret 2022. Pasar murah nang digelar di halaman kantor Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin ini adalah kegiatan nang ke-18 kali dilaksanakan di Kota Seribu Sungai ini. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Mubtesar wayah ditakuni Prima TV memadahkan, di pasar murah ini difokuskan untuk menjual minyak lamak nang wahini ngalih dicari. Sebanyak 3.204 liter minyak lamak dengan haraga 13.500 rupiah selitarnya wan minyak lamak curah 11.500 rupiah selitarnya. Selain itu, gula pasir disediakan lebih dari seton nang dijual 12.500 rupiah sekilonya. Menurut Ihram Mubtesar, tujuan dilaksanakannya pasar murah ini sebagai langkah stabilisasi haraga, terutama minyak goreng nang wayahini mengalami kenaikan hingga di kisaran 17.000 rupiah sampai dengan 18.000 rupiah salitarnya. Padahal sesuai dengan ketentuan pemerintah, hanya 14.000 rupiah salitarnya. Ihram Mubtesar berharap melalui operasi pasar ini, maka ketersediaan bahan pokok warga bisa terpenuhi hingga menjelang bulan suci Ramadan. Hari ini kalau tidak salah yang ke-18 kali kita melaksanakan operasi pasar. Kebetulan hari ini kita bertempat di depan kantor Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Banjarmasin. Untuk jumlah minyaknya sendiri itu kurang lebih sekitar 3.204 liter dengan harga per liternya 13.500, dan untuk gula 1 ton harga per kilonya kurang lebih sekitar 12.800. Tapi nanti sebagaimana informasi dari Perusahaan Perdagangan Indonesia, kalau seandainya stok gula yang 1 ton ini habis, mereka akan mendatangkan lagi 1 ton yang kedua. Jadi kemungkinan 2 ton kalau seandainya memang 1 ton pertama sudah habis. Ini minyaknya ini per liter kah satu warga atau gimana, Pak? Kita batasi satu warga 2 liter untuk minyak gorengnya, untuk gula, ya, kemasan 2 liter. Untuk gula pasirnya 1 kilogram. Kita batasi sementara. Tapi nanti kalau seandainya sudah menjelang siang, kalau seandainya memang jumlah kunjungannya tidak terlalu banyak, mungkin akan kita tingkatkan lagi jumlahnya, karena kalau seandainya ada stok yang masih tersisa. Aluh, warga Kuin, mengaku senang dengan dilaksanakannya pasar murah lantaran sangat membantu untuk keperluan sehari-hari, terutama minyak lamak nang ngalih banar dicari. Ya, alhamdulillah pang, apa istilahnya, tertolong kaya itu nah, kami nang urang rendah-rendahan nih. Nggih. Munnya kadada ya paksa ai nukar yang seperapat-seperapat di warung, larang 5.000 kah, 20, anu, 5.000, 6.000 nah halus tuh. Nggih. Dengan adanya ini kan tertolong jua kaya itu nah. Bagus ya. Di luar daripada ini, kondisinya di lapangan gimana, Bu? Kalau pian mencari minyak? Kadada, kadada. Ada di Hypermart kah, di Alfamart. Berabut banar jua. Memang harganya murah jua, anu, sama aja pang harganya di orang. Cuma kada kawa, kadang kada sampai habis. Kada sampai giliran kita kaya itu nah. Jadi dengan adanya pasar murah ini, alhamdulillah, jauh-jauh bisa saja.